Yan, mouse. Hindi. Ano pala? Duck. Ano pa? Ito. Yan, dog. Hindi. Ano pala? Ibon. Ay, very good. Ato. Yan, ball. Hindi. Ano pala? Ato. Ano yan? Ibon. Ay, very good. Ato. Yan, monkey. Hindi. Ano pala? Cat. Ah, very good. Raccoon yan, nak. Raccoon. Akun. Akun. Ato. Yan, dog. Hindi. Ano pala? Unggoy. Ay, very good talaga. Na. Tapos na? Na.